À fleur de mots de Carole Menahem Lilline. Enzo était né irrité, d'un père irritable et d'une mère, la trop belle Elena, acide. Aucun risque qu'ils ne s'ennuient ensemble, ces deux-là. Ils avaient trop de choses soi-disant urgentes à se dire. « J'ai encore une chose à te dire », clamait-il d'ailleurs fréquemment. Mais ils ne disaient en fait jamais. Ils reprochaient, accusaient, bombardaient, assénaient. Dans leur bouche, les autres mots devenaient armes. Coincés entre eux, petit Enzo tentait d'esquiver les projectiles. Il n'y parvenait pas toujours. Et quand il chopait une de ces méchancetés qui ne lui étaient pourtant pas adressées, hop, ça se marquait instantanément sur sa peau. Pommettes enflammées, œil au beurre rouge, eczéma du menton, plaques sur le cou, en termes de démangeaison décorative, Enzo, avant ses 4 ans, réussit un carton. Fruit de l'amour de Philippe et Hélène à titre, il était taché, tavelé comme lui. Néanmoins, il grandissait, en imagination et en puissance, une puissance souterraine, mais qui rayonnait, celle du désir qui rebondit toujours. Les spécialistes consultés avaient, eux, une autre interprétation. Ce gamin est d'une inventivité incroyable, avait-il fini par conclure. Ils en étaient arrivés au point d'attendre, avec curiosité, le prochain appel de la mère excédée. « Docteur, savez-vous encore ce qu'il nous a fait ?» demandait-elle. Non, les médecins ne le devinaient pas. Ils ne cherchaient même plus. La créativité dermatologique du rejeton titre dépassait de beaucoup leur capacité de prescience. Et il n'a que 4 ans. Avec de l'instruction, de quoi aurait-il été capable ? Psoriasis bulbeux, terrifique eczéma, poussée d'urticaire lunatique ? Si Enzo ne savait pas encore lire, Elena Titre, elle, s'était mise à collectionner les articles médicaux. Demeurer dans l'impuissance ou dans le compassionnel lui était insupportable. En quelques mois, elle avait créé une association d'entraide pour les parents de victimes d'affections cutanées. L'association prodiguait informations, conseils et faisait circuler une liste commentée des thérapeutes avec points forts et points faibles. C'était poliment méchant. Certains médecins qui eurent en main le fichier sans parvenir à en identifier l'auteur en firent un herpès. La faiblesse amoureuse avait longtemps fait balbutier la belle Helena. La déception maternelle lui ôtait à présent ses moyens. Elle ne pouvait accepter cette situation. Elle travailla à se rendre froide, mais efficace. Elle ne maternait pas beaucoup son petit, mais aucune mère n'était plus au courant des dernières avancées dermatologiques. Le problème était que le bambin semblait avoir hérité de la redoutable efficience de sa mère. Dès qu'on avait découvert un traitement opérant, il modifiait son symptôme, rendant nécessaire un bouleversement de la thérapie. Les maladies se mêlaient et s'aggravaient l'une l'autre. La course aux spécialistes, aux onguents, aux bains de soufre recommençait. Ainsi la mère était occupée, et le père distrait de sa sourde colère. Ils se disputaient moins, ou alors pour une raison précise. Les noms de Dieu de conneries des traitements du petit Enzo. Petit Enzo, qui nu et détendu dans son bain, entendait les voix exténuées de ses parents se rejoindre enfin sur ce constat, l'incurie des médecins, et souriait. Oui, il souriait. Malgré les lésions en tout genre, malgré la contrainte épuisante des consultations et des traitements, Enzo abordait la vie en général, et la vie avec ses parents en particulier, avec un entrain enviable. On avait rarement vu un gamin aussi joyeux et d'aussi bonne composition. Quand ça le grattait, quand ça le démangeait, il se grattait un bon coup. Quand il avait mal, il pleurait un petit peu. Et voilà, le soulagement attendu arrivait toujours. Et il se sentait libre de passer à autre chose. À la tiédeur du printemps revenu, au chaton dans le jardin voisin, au dernier jeu à la mode dans la cour de maternelle, au plaisir simple, mais toujours confirmé, de sauter, sauter, sauter de toute la force de ses petits pieds, sauter, sauter en haut, sauter en rond, sauter au cou.